Nei, Jói, þegar þú sendið fyrirgjöfun inn í á Birgi, vissirðu hvað var að fara að gerast? Já, ég sá hlaupið á honum og ákvað, hann var bara fyrir að sjá hvað gerist og hann kláraði þetta mjög vel og hérna, það var búið að tala um þetta að bakvönnum þeim væri, hann væri í minni kantinum en það fínt að mekla hann þar yfir á hann og hann mista boltanum en það var frábært að sjá hann inni og hann hlaupa endalaust og svona gaman að fá eitt mark og ná í stíð, það var bara frábært. Hversu þreyttur þetta í löpun og varst þú þreyttur síðustu tíu? Já, ég var búin á því eins og flestir, ég meina ég held ekkert líð að hafa hlaupið eins mikið bara á Evrópamóti, þetta var rosaleg keisla hjá okkur og auðvitað var það alltaf að fara að vera þannig, ég meina Portugal ætlið þeir ekki að koma hingað og hérna að reyna að vinna þetta mót og þeir voru eitthvað sem með einhver komment eftir leik sá ég að við vorum bara verjast alltaf tímann í mér þetta voru að fara að gera það, ég meina það var ekkert annað í boði ég meina þeir eru með frábært lið og við vorum alltaf að fara að verjast bara eins og við gerum út á Hollandi og það svona okkar styrkleiki og við sýndum það eftir í dag og frábært að ná í stig Pirringurinn í þeim, þú kemur inn á hvað þeir eru rokinn í þeim þeir voru ekki að þessa vanmetum? Já, ég meina, þú veist, Portugal að tapa stigum á móti litla Íslandi ég meina, það alltaf hvílíkur skellur verið þá og eins og ég segi þá komu þér hérna inn og voru að segja að þau vildu vinna mótið og ég tík hvað hvað en þetta þetta mikill skellur verið þá og frábært svona já, confidence boost eins og maður segir á góðri íslensku að hérna ná í þetta stig og en nú er það bara næsti leikur, ég meina það alvöru leikur á móti Ungverjum og vonandi ná við þrjú stig þar, þá vorum við í flottum málum